Awe nos ta kontinuá ku otro programa informativo tokante historia di abolishon di sklabitut i su efektonan na pais Aruba. E programanan aki ta di suma importansia ya ku nos ta karesé di e konosementu tokante parti di historia di sklabitut na nos pais. Den e programa nos ta bai brinda informashon tokante papiamentu, e patrimonio kultural di sklabitut ku ta konsistí di dos parti. Pa e promé parti nos a invitá señor Ramon Todd Danderey ku ta bai kompartí algun informashon interesante tokante kon katibunan a yega na nos pais Aruba, e orígen di e idioma papiamento i efekto i resultado di kolonialismo den nos komunidat i hopi otro informashon importante mas. Historia di sklabitut den Karibe, nos por bisa ku ya el a kuminsá kaba for di tempu ku spañónan a yega akinan, na nan a yega den Karibe na dieskuater noventa i dos, anto e europeonan a bin e banda aki di mundu pa kasualidat, Kolon tabata kere a bai India pa buska speserei, anto el a kohe otro otro ruta i a resultá ku el a yega akinan. P'esei mes ku el a kere ku ta India el a yega, anto nan a yama e hendenan ku nan a topa kinan indianos, indjan. P'esei e mesora bo por bisa su tras sklabitut a kuminsá pasobra nan kier a eksplotá e e diferente posibilidatnan ku ta tin pa hiba produkto di e banda aki di mundu pa Europa. Anto ya kaba for di añanan dieskuater noventa i dos nan yega pa dieskuater noventa i nuebe ya ta tin ya el a hasi su prome biahe e di dos biahe tambe despues i nan a kuminsá hiba produkto Europa. Anto asina nan a sklabisá e indjannan di tal forma ku na dado momento un pader, Fray Bartolomé de las Casas, a bisa ku no por a sigui ku e sklabitut di indjannan, anto e ora a bin ku e idea pa buska sklabo pasobra nan a pensa ku lo ta mas fuerte ku e indjannan, ku e indígenanan for di Afrika. Anto e ora a kuminsá ku e sklabitut, loke nos ta yama sklabitut afrikano, no? I e sklabitut afrikano ei ku e spañónan mes a kuminsá kuné kaba, portuguesnan a sigui. E portuguesnan tabata en realidat e momento ei esnan ku tabata konosé lamannan di mundu muchu mas i nan ta tin diferente diferente kolonia na Afrika kaba. Awor loke nos mester tene hopi kuenta kuné ta ku ora nos papia di sklabitut semper sklabitut ta bai pareu ku kolonisashon, ku kolonialismo. Anto e kolonialismo spañó na promé instansia dor di gueranan ku ta ta tin na Europa, hopi di e paisnan ora ku nan tabata gana un guera for di otro tambe tabata hasi doño di e kolonianan ku e paisnan ta tin. I asina a bin resultá ku na dieseis trinta i kuater, por ehèmpel, dor di a gana un sierto bataya ku ta tin na Cuba, na Matanzas, Cuba, e hulandesnan a hasi doño di Kòrsou na dieseis trinta i kuater, anto despues nan a kolonisá tambe Aruba i Bonaire na dieseis trinta i seis. Anto despues di esei, ora ku a lanta e West Indische Compagnie, e kompania di Indianan Oksidental, e ora a kuminsá ku e tráfiko di katibu for di Afrika pa Kòrsou. E tráfiko di katibu pa Kòrsou, spesífikamente, a kuminsá mas o ménos dieseis kuarenta. Anto e tempu ei tabata prohibí pa e kolonistanan europeo por bai Aruba òf Boneiru. Esei a kuminsá apenas na aña diesshete sinkuenta i kuater, mas o ménos, ku nan por a kuminsá bin e parti esta Aruba. Anto dor di e West Indische Compagnie i e tráfiko di sklabitut, Hulanda na un dado momento tabatin tambe un of otro konflikto ku Portugal, anto nan a. kolonisá sierto parti ku Portugal tabata tin na na Afrika. Entre otro nan a haña e poder riba un parti ku awor ki ta Senegal, si mi no ta kiboká, ku tabata Elmina. Anto for di Elmina nan tabata transportá e katibonan pa bin e parti aki di mundu. Pero nan tabata pasa, mayoria di biaha nan tabata pasa i asta nan tabata keda warda hopi tempu na Cabo Verde. E islanan di Cabo Verde tabata islanan portugues i e kaboverdiano por ehèmpel ta un lenga basá riba portugues. Anto djainan nos por bisa ku dor di e asentamentu di e katibonan na Cabo Verde promé ku nan a bai pa e otro parti di mundu, pa e banda aki di mundu, nos a haña ku hopi di e katibonan tabata bin ku un lenga, loke nos yama un lengua franka, ku nan tabata usa einan na Cabo Verde. I djainan ku bisa papiamentu a nase. Entonces nos por nos por pensa por ehèmpel ku papiamentu en realidat ta un lenga ku ta bai kasi bo bisa pareu pareu ku kaboverdiano. E ta hopi paresido, masha hopi paresido mes. Mi mes a yega di tene un charla tokante un komparashon ku mi a hasi di e gramatika, di parti di e gramatika di kaboverdiano ku papiamentu i e ta hopi paresido. Tambe nos tur konosé e storia di diferente di nos hendenan na Rotterdam, na Hulanda ku tin kontakto ku kaboverdianonan i bo por bisa ku bo ta komprondé otro basi 75%, 80% ora bo papia kaboverdiano òf òf papiamentu. Mi tin un si un anekdota mas tokante esaki ku tempu tabatin lago, tempu ku lago tabata eksistí na na Aruba, refineria lago, tabata bin tanker ku ta bin buska azeta aki na Aruba. Anto riba e tankernan hopi biaha tabatin tambe marineronan kaboverdiano. I e hendenan ku tabata traha na lago tabata haña straño ku den e barkonan tabatin hende ku tabata papia papiamentu, segun nan tabata papiamentu. Lugar ta resulta ku ta kaboverdiano ta ta, pero nan ta komprende otro basta bon sin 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 gaña. I nos por mira e ora ei papiamentu absolutamente komo lenga ku a nase dor di kolonialismo i sklabitut. E ta un herensia ku nos tin, un patrimonio kultural di nos, di Aruba, Boneiru i Kòrsou, pero ku ta un resultado di kolonialismo i di sklabitut. Pasobra si no tabatin sklabitut, lo no tabatin papiamentu. Si no tabatin kolonialismo hulandes, lo no tabatin papiamentu, òf spañó, òf kualke kolonialismo. Dor di kolonialismo na nos islanan, esei a resultá ku awor nos tin un lenga úniko na mundu, bo por bisa, no? Paresido na kaboverdiano, bèrdat, pero tòg ku hopi diferensia tambe, ku nos ta yama papiamentu. Nos mester ta kontento ku nos tin e lenga ei úniko i nos mester ta konsiente tambe. Pasobra hopi biaha nos no ta kontento, nos ta bisa nos dushi papiamentu, nos ta alab'é, no, etsetera, etsetera, pero den sierto sentido nos ta masakr'é tambe, nos ta nos ta nos ta dal e hopi duru, no. Si bo ripará por ehèmpel awendia kon tur sorto di aktividat ku nos ta organisá na Aruba awor aki, parse ku nos papiamentu no ta eksistí. Tur tin nòmber na ingles. Si bo organisá kiko ku ta, e ta haña un nòmber ingles. I mi no sa pakiko, mi no sa kua ta e rason. Pasobra meskos ku bo bisa, ya, un òf otro dicho na ingles òf un ekspreshon na ingles, bo bisa na papiamentu tambe. I ya, mi no sa kiko ta pasando. Pero si nos sigui asina, no, asta mi a ripará, por ehèmpel, kon un mama ta felisitá su yu riba Facebook, un mama arubiano ta felisitá su yu arubiano na Facebook, anto ta hasi na ingles. Pa kua rason? Pasobra na kas no ta papia ingles kuné, ta papiamentu ta papia kuné, no. Anto, apesar ku nos mester ta kontento ku nos tin e lenga ei, ku nos mester apresi'é, ku nos mester dun'é su balor, tòg nos ta riparando ku nos ta manera tin un sorto di menospresio pa nos propio lenga ora nos hasi esaki. I mi ta kere ku lo ta bon pa nos tene kuenta ku esei, pasobra si no, poko poko nos nos lenga ta bai pèrdí. Ku ta un patrimonio, no? No olbidá, un patrimonio kultural. Esun mas grandi, en realidat. E patrimonio mas grandi ku nos tin pa loke ta nos kultura ta nos idioma papiamentu. Bon, efektonan di kolonialismo na Aruba ta hopi. Masha hopi mes. Manera bo sa, por ehèmpel, e echo ku nos nos ta menospresiá nos lenga, esei ta un efekto di kolonialismo e ta. E echo ku te ainda nos no tin nos idioma papiamentu den enseñansa ta un efekto di kolonialismo. Te ainda mi ta mi ta bai duna un ehèmpel hopi klave ku mi mi ta ke pa mi ku mi ku kontinuamente mi ta mi ta kunsumí kuné ta ku ki ora un delegashon hulandes bin akinan no na Aruba, Kòrsou, Boneiru mesora nos ta dispuesto pa papia ku nan na nan idioma pero nos no ta eksigí pa nan papia nos idioma esei ta un efekto di kolonialismo nos te ainda ta biba e kolonisashon ei e kolonialismo ei ku nos no ta konsiente ku nan tambe mester por dirigí nan nan mes na nos den nos idioma. Bo no por? Wèl, laga nos buska un intérprete, un tòlk. Ami ta papia sí den mi idioma, pero no, nos ta hasi esei. Nos ta mesora dispuesto pa dirigí nos mes na nan den nan idioma i no ku bo bisa, no, mi ta papia mi idioma, abo papia di bo, ami ta papia di mi. Anto, bo no ta komprendé mi idioma? Buska un tòlk. Tres un tòlk. I esei ta konta pa ministronan, pa parlamento, IPCO, etsetera, etsetera, no. Miéntras ku e delegashon di Isla Ariba, nan si ta papia ingles. I e hulandesnan ta kontestá nan na ingles tambe. Keme di un manera òf otro nos tin e efekto kolonial ei, no, ku te ainda nos no ta mira e balor propio di nos idioma. No, esei ta tambe ta un ehèmpel. Un otro ehèmpel ta, manera mi a bisa awor, enseñansa, no. Kaminda ku apesar ku tin tantu aña ku ta mustra ku hulandes ta un problema, ta un opstákulo, lo bisa asina, na den nos enseñansa, tòg nos ta keda mantené hulandes. Nos no ta tuma e desishon final. Ku ta papiamentu nos mester usa den nos enseñansa, sikiera nos enseñansa básiko, no, komo lenga di instrukshon. Esei ta, esei ta indiskutibel, no. I asina mi por duna mas ehèmpel ku bo por bisa, bon, resultado di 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 kolonisashon, no, ta ku kontinuamente bo ta mira bo mes komo inferior na esun ku a kolonisá bo, ya. Ora ku nos bai Hulanda, por ehèmpel, tambe Nos no por exigí di nan pa nan papia nos idioma. Nos, si nos bai aya nan, nos mester papia nan idioma toch. Awor pakiko ora hulandes a miki nan no ta siña papia nos idioma? Esei ta un, un, un punto hopi clave. Nos sistema di, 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 nos sistema politico ta absolutamente tipicamente hulandes, no? E, e sistema di eleccion, etcetera, etcetera. Tur esei ta absolutamente un ehempel di e resultado di kolonisacion hulandes riba nos. I asina mi ta kere tin diferente otro punto mas ku nos por bisa ku ta resultado di esei. Tambe, por ehempel, mi ta trese tok dilanti esaki, e hecho ku awor aki kada bes mas nos ta usando ingles den nos den nos idioma papiamento, pero nos ta nos ta imitando Hulanda. So kada bes na Hulanda tambe kada bes mas nan ta usando ingles den den nan idioma hulandes. Anto ta manera kos ku nos ta imitando e kolonisadó di di antes, aunke ya pa mi ainda nos ta un kolonia. Un otro ehèmpel di un a bisa resultado di di kolonisashon ta nos sistema hurídiko, nos sistema legal, nos sistema di lei, no. Wak por ehèmpel kon mayoria di nos huesnan ta hulandes, no. E idioma ku nan ta usa den hustisia ta hulandes. Ku e problema ku por ehèmpel, ta un un kos ku mi ta bisa ku mi mes tabata tin e eksperiensia kuné, ku hopi biaha nos Agentenan polisial, nos polisnan, no tin e dominio sufisiente pa por traha un bon prosèsverbal na hulandes. Anto, kiko esei ta trese kuné? Ku hopi biaha dor di un prosèsverbal no korektamente trahá, asta ta asina ku kualke kriminal por bai liber, no? Pasobra no ta no tin e pruebanan konvinsente manera mester ta den e prosèsverbal. No solamente esei, pero tambe tempu ku nos a traha e e lei òf e lei e proposishon pa bin ku un lei pa nos bisa ofisialisá papiamentu pa Aruba, den e kaso aki huntu ku hulandes, no, tabatin diferente instansia ku a bai apsolutamente kontra pa pone ku por usa papiamentu den sierto dokumento, no. I asta ta asina ku tin lei di kuminsamentu di siglo pasá ku ta bisa ku ta prohibí mes pa usa papiamentu den sierto dokumento legal, no. I esei ta atrobe un prueba hopi konvinsente di kon kolonisá nos ta, te ainda en realidat, pa bisa pa bisa bèrdat, ku nos tin un sistema hudisial kaminda ku mayoria di e huesnan no ta dominá e lenga papiamentu, ta hulandes bo mester papia ku nan. Si bo no sa hulandes, bo mester tin un tòlk. Den e kaso si nan ta usa tòlk, no, kaminda ku si bo tin kualke mucha di nos ku ta ku ta akusá pa kualke kos, e mester papia na papiamentu, pasobra e no por papia hulandes, anto tin un tòlk ei nan, mi mes a hasi e papel di tòlk, intérprete, anto ta interpretá loke mucha ta bisa pa bisa e hues, pasobra e hues no ta dominá papiamentu. I mi ta kere ku esei ta pruebanan konvinsente ku ta e bo bisa e resultado di kolonisashon. Pa mi anto. Nos mester tene kuenta ku historia t'ei pasobra ta skirbí. No. Bo tin historia skirbí ku ta konvinsente, ku ta mustra bo tal kos a pasa, i bo tin historia oral. Pero generalmente hopi biaha historia oral, si bo kuminsá konta un storia na un persona, anto e sigui e storia ki mester sigui pasa pa dies otro persona, na final tin un otro storia. No, pasobra historia oral ta asina, bo ta pone bo bo parti tambe aden. Pero loke tin skirbí, Ta skirbí. Bo no por, bo no por duda den dje, bo no por bisa no, no ta bèrdat loke tin skirbí einan, pasobra ta pone asina. Si ta pone ku Ama nase na Riohacha binti un di sèptèmber diesnuebe kuarenta i dos, ta asina ta, ta ta un echo. Anto hopi biaha nos tin manera e pensamentu ku loke tin den historia no ta bèrdat. Ta loke ami sa, esei ta bèrdat. Of loke ami ta pensa di sa, esei ta bèrdat. I esei no, no, no ta korekto. Asina, esei ta un di e aspektonan ku kual, dor di, dor di kual bo ta ripará ku na Aruba nos ta tin problema pa aseptá ku ta tin sklabitut na Aruba. Ku e t'ei, of e ta t'ei, no? Un, nos no a haña nos historia propio na skol. Nos a haña historia hulandes, nos a haña historia di Europa. Nos tur a siña masha hopi kos di Europa, pero nos niun no a siña di un Juan Matashete òf di un Virginia òf di un òf otro personahe katibo manera Garibaldi Helder. Nada di esei. Nos no siña ku na Aruba ta tin sklabitut i ku tin hopi hende na Aruba ku ta desendiente di katibu. Nos no mester, loke mi ta bisa, nos no mester gaña historia òf purba gaña historia. Historia ta ei pasobra e ta skirbí, e ta ei, e ta mustra bo. Ke manera, si nan bisa bo tal i tal persona, Tal i tal fam den aña dieshete tantu òf diesocho tantu tabata katibu di tal i tal persona, ta pasobra ta asina ta. No? Anto bo no por bisa, no, pero ta gaña nan ta gaña. Mi famia no ta famia di katibu, siendo ku e ta, absolutamente e ta. Manera nos tur sa, asta ta probá ku un gran personahe manera Betico Croes ta desendiente di katibu. Un katibu pero ta desendiente di katibu, no? Meskos ku ami, ami tambe ta desendiente di katibu i mi tene pretu riba blanku, no? Mi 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 bisawelo i mi tatarawela tabata katibu. Mi tatarawela mi no sa pero mi bisawelo si mi sa ku a nase katibu. El a nase na diesocho diesocho sinkuenta i kuater, no? Anto sklabitut a keda abolí na 1863. Keme nuebe aña el a biba komo katibu. Pa despues el a kuminsá nabegá, anto el a bai Colombia, anto na Colombia el a el a sigui prokreá e famia Dandaré, dor di kual nos tin Dandaré na Colombia, na Riohacha, nos tin Dandaré na Kòrsou. Pero ta absolutamente un famia desendiente di katibu. I asina tin masha hopi otro akinan. Bo sa rekomendá nos pueblo di Aruba pa interesá su mes mas den su propio historia i bai Archivo Nashonal, bai buska di unda bo fam ta bin, no? Di unda por ta Ta posibel ku abo por tin sanger di katibu? Esei no ta kita nada di bo. Al kontrario, ami por ehèmpel a keda masha satisfasí ora ku mi haña sa ku e fam Dandaré ta un fam di katibu i e ta un fam afrikano. Mi no a haña un fam di, bon, mi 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 desendiente, mi mi. Antepasadonan no a haña un fam hulandes òf ingles òf spañó, nan a haña un fam afrikano i mi ta masha kontento ku esei pasobra e ta mustra atrobe ku ya nos ta desendiente di katibu i nos no por nenga esei. I asina lo tin hopi mas hende aki na Aruba ku mester ta konsiente di esei tambe, ku si bo ta desendiente di katibu esei no ta kita nada di bo komo ser humano. Si nos kohe historia, anto nos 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 no bai muchu leu, nos ta kohe historia ban bisa di di dos guera mundial. Den e di dos guera mundial manera nos sa e e alemannan a persegui e hudiunan i a mata hopi hudiu i konstantemente i kontinuamente ta keda trese padilanti ku nos no mester lubidá e periodo ei den historia. Meskos nos mester mira tambe ku nos no mester lubidá, aunke lamentablemente nan no a siña nos esei, esta e periodo di sklabitut na Aruba, den e kaso aki mi ta mantené mi na Aruba, nos no a siña esei, no, pero ta hopi importante pa nos tambe tene esei na kuenta. Pakiko? Den e kaso di e di dos guera mundial nos ta bisa ku ta trata akinan di un krimen kontra humanidat. I meskos den e kaso di sklabitut afrikano, pasobra ta tin otro sklabitut tambe, pero den e kaso di sklabitut afrikano tambe nos mester papia ku ta trata di un krimen kontra humanidat. Dia ku Prome Ministro Mark Rutte di Hulanda a pidi despensa, el a bisa esei hopi kla tambe, ku sklabitut tabata un krimen kontra humanidat i ta un echo. Dor di esei, aunke a dura hopi tempu, si nos ripará bo, Hulanda a pidi despensa via e palabranan di Mark Rutte. Pero, ora ku a mustra histórikamente ku di dos guera mundial i e persekushon di e hudiunan tabata un krimen kontra humanidat i a pidi i Alemania a pidi dispensa pa esei, tambe tatatin huntu kuné un loke nan ta yama un reparashon. Un reparashon den den kua sentido? Den sentido ku ora bo hasi un reparashon, sea pa mi finansiero òf nò, bo ta mustrando ku e personanan ei, ku e momento ei bo ta ta trata komo si fuera nan no ta ser humano, ku ta ser humano nan ta ta. Anto esei ta un punto ku mi ta haña falta di dje den e despensa di Mark Rutte. Kaminda ku loke Hulanda mester hasi en realidat ta duna e despensa ei, hasi esaki mediante un lei, kaminda ku ta mustra den e lei ei ku e. krimen kontra humanidat ei ku ta tin, no, komo krimen kontra humanidat a kibra e humanidat di e ser humano ku tabata katibu ei, ku esei ta kibr'é i ku ta duna balor na tur e katibunan ei, e miles òf miyones di katibu ku ta tin, pero ku na Hulanda ta misa kuantu mil, no, ku nan tin balor di ser humano. I e ora bo bisa ku bo tin un reparashon, manera debe ser. Su despensa so no ta sufisiente. Komo ser humano, nos mester mira otro, kada un di nos mester mira otro komo ser humano. I komo ser humano ku nos tin sierto balor humano. Si nos mira sklabitut, nos ta ripará ku na dado momento sierto ser humano no a mira e balor den otro ser humano. No a duna nan e balor ei. Nan ta tin un balor manera un baka òf manera un saki hariña. Den nos mundo aktual ami ta haña ku Sigur, nos aki na Aruba tambe mester duna otro balor di ser humano. Apesar cu nos por tin diferencia di opinion, esey ta masha bon mes, pasobra sin diferencia di opinion bo no tin casi bo por bisa un idea critico tocante algo, y nos tin un pensamento critico tocante otro, nos mester hacié cu respet. Nos mester respeta otro. Y na Aruba, cada vez mas nos ta faltando respet pa otro. No por ta cu ami, como periodista, mester falta respet di un politico, pasobra e ta politico. Mi mester keda respet'é. No por ta cu ami como politico ta falta respet pa un periodista. No, nos mester keda mira otro como ser humano y como ser humano nos mester tin un balor, duna merito na e balor ei y respeta otro. Esei ta hopi importante. Y si nos siña respeta otro, mi ta kere cu nos por tin un miho sociedad cu loke nos tin awor aki. Esei ta importante. Sclavitud ta un parti significativo den historia di pais Aruba. Manera señor Ramon a bisa ta masha importante pa nos conoce y acepta e parti di historia aki pa nos por comprende e efecto y e resultado di colonisacion na Aruba. Nos haya sa mas di e origen di nos idioma Papiamento, un di e patrimonionan cultural cu nos mester balora y cuida. Pa tur esnan cu kier sa mas tocante di historia di sclavitud por bishita Archivo Nacional di Aruba, ana, Einan bo por haya varios storia di catibo y tambe tin registro den cual e famnan di e descendientenan di esclavo ta poni. Tambe por haya e registro di esclavo riba coleccionaruba punto aw. Nos ta gradici Señor Ramon Todd Danderey pa e contribucion valioso na e programa informativo aki.